Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag kita ket manipod. Iti pagayam nga agnagan iti Marvin. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addan asawag. Ngem no apay ang makarikna aklat ta iti ayat iti sabali a babae. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marvin. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adamat kadwa tayo napintas ang balasang. Bakit? Wala kay. Iso tay ibagbagakan ka akaanakan ni Nana Suling di tadaya. Iso ti agpapaayayaya dagiti ubing. Imbag lang addamang sukon kadakwada iti pagadalan. Iti dayta kinapintas mo ading agpaay ka ayaya? Awan nga min trabaho ita, manong. Or-orayik ti awag kanyak, tinagaplayak nga opisina, ngam awan pa'y mat. Iso ang kabayatan nga awan pa'y trabaho na. Iso pa'y laang ti agpaay akatulong dito'y balay. Sige Nasayat nga agpaisot tapno saan ta na marigatan. Saan laang ayaya ti trabaho iti balay yo, manong? Tumulong ak, para iti trabaho iti balay. Pagyamanan minukas ta. Ato yan ti kape, manong. Magyaman na ka. Kaya't ko titimpla ma. Saan kakadipay na bandog? Rabin Saan pa'y, manong? Kanalpasan dahi ti aramidag. Kaya't ko nga ilupas amin at trabaho. Tapno nadalusin no nagsapa. Nagagat kagayam Wan, manong. Tadyak kayat nga ada maibagayo kanya. Ada kanin boyfriend mo? Inbreak kon, manong. Api ngay? Malaksid kanyak. Ada pa'y sabali a girlfriend na. Anya? Iti day ta kinapintas mo, ada pala sa bali a girlfriend na? Bak na ngamin di babae. Idinto ta siya kat nakurapayak laang. Ay, sinayang na ti kinapintas mo. Umuna akon arumwar lakay. Diyak kayat ti malado iti trabaho. O sige, bakit? Saan mat ngamin nga agpada ti pagtrab-trabahuan ta? Ay, diyak mat nga rod amo ti agdrive. Tamangala ak kumamot iti kotse. Kunak mat ngamin nga agsuro ka. Saan nun? Ala umuna akon. Idagas mo tula ang dagiti ubing iji eskwelaan da. Sana bale, tas asikaswan idan ni Vivian. Ala, ingkan, tama nga numaladaw ka. Nakasaganan dagiti ubing, manong. O sige, awan ka din nalipatan da. Awan, manong. Inak tulata idan ibalunan inton lunch break da. O sige. In kayo nga roden, manong. Tapno saan kayo amaladaw? Adda ka madgayam diti ruwar ti gate, manong Marvin. Pinakan mo ka din dagiti ubing. Wen, manong. Adda da itan ije classroom da. Ala, mapantay tayo ang tilugan. Inta matag lunch. Di ka pa'y nangan, manong? Saan nga rod? Ala, umay kan, tamabisina ko. Addan dagiti order ta, manong. Sa balya talaga dahi ti marikrik na kankwana. Agayatak matan ka ni Vivian. Matmatan matlatan, manong. Ako ang amin. Nagpintas ka ng amin. Ha? Vivian, anya ti makunam. No ibagak nga agayatak kan ka. Ha? Dahi tatipod no marikrik nak. Ay nga, saan ang mabalin? Gaputadaan kan iti pamilya. Saan kan to baybayan? Ay nga, Amok, kinmadlaw ko launay. At damot pa naggustom kanyak. ko. Isikreto ta ti relasyon ta. Di kagdanag. Siyak ti makamuhon ka. Saan ka baybayan? Itatanay tulad mong dagiti ubing. Oras maten, tapno sangwan na. Saan ingkakat agtrabaho? Mga lumadaksan ka. Gaputasan ka nga agtrabaho ita. Ay, jak may hulot agtrabaho. Tas sikat ti pampanunutek. Nga, Marvin. Nakapimpintas ka ngamin, Vivian. Agmauyong aklakid ni. Dumaya dayo ka kanyak. Rumwar kan. Ingkan agtrabaho.
Di mo sayangan ti aldaw mo. Ala, rumwarkan. Rumarta. Intag pasyar. Ado tinaskan nga aramidag diti balayo. Lukas ta. Dito uyak pa yung balay. Nga Marvin. Vivian, napukawan ang namin pinsan ti panagayat ko ni Judy. Gapukan ka. Si kay tantay ayatek. Nakasagana ak amang isinakan ko na. Tapno datante agden na. Anya, agmauyong ka din. Uwen. Agmauyong akon. Gapo iti panagayat ko kan ka. Pare, kasangay ni kumari mintong bigat, Domingo. Umay kayong tuasa nga pamilya, ha? Kasangay na gayam. Un pare, isungay gatangak man inton madamdama iti regalo. Ay kadwa na. Isurot mo to ti pamilya ma. Tapno agkita man ang damisis ko kan misis mo. O sige, isurot ko nga rod ti pamilya, pare. Bakit? Adaawis ni pare Doming inton bigat. Agkasangay gayam ni bakit na. Dumaray tayo ka no. O sige, dumaray tayo Amangan no anya ti kunaan ni Mari Glory no di tayo mapan. Sapay inyawis damat nga rod. Uwan nga rod. Isurot tayo ni Vivian. Takalpasan ti birthday, in kaming tumakityanda. O sige, sige timaka mo, bakit? Pare, napintas tayo kadwayo abalasang Uwan pare, saan ba nakasarak iti trabaho na? Iso nga agpapaya katulong iti balay. Sa bagay Tapno saan amarigatan ni Mare. Kaskada kami. Adda ni Nana Soling at tagaluto kan tagalaba. Isuasan amarigatan ni bakat ko. Naimbang nga rod, takayat ni Vivian ti agpaya katulong mi. Napintas Uwan nga rod. Ay, nagladaw ti panakamamukan kuhanan. Ha? Aggusto ka kan kuana? Shh, tagtagari. Ang mga noda makangagkan ka pare. Ay sos, daytan tidakas na pare. Jak magawidan tirik nakparakan kuhana. Agayatak kan kuhana pare. Da kami laangan ka ni Vivian ti makichinda, bakit ha? Itulod da kayon kadag iti ubing iti balay. Tapno makainana ka. Ha? At apay ngamin importante agatangag. Ang mga numatagtagan ka nga aguray. O sige, agdiretso tayo nga roden iti balay. Ta itulod na kamin kadag iti ubing. Intan, Marvin. Ang mga numatagtagan ni bakit mo amang ururay kadata. Sana bale. Nakichinda tamaten. Agsarsarita tapay diti parke. Kat baybay anak pasi aarakop kan ka. Marvin. Doon apay nga italangan nagamamuta. Kasanon dahi ti Marvin. Umun-unag tariknakan ka. Kasta Ahmed, Vivian. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Marvin. Nagatang yu ka di amin ng pagatang ko. Uwan bakit? Naibayag kayo anak kitsyandaan. Inbagakan ka nga dabi it mapan ko gatangan. Ayan ti ginatang no. Jaginatang at nagninamat. Anya nga minday tayo ha. Bayamon. Vivian. Agluto ka nitiin na po'y. Adamot in take out ko si Daan. Nang restaurant kayo? Ha? Saan? Di magas kami iti si Daan tayo. Tapnoy na po'y laangan tilotwen. Sige, inakarudan iti silid. Isaganak pa'y dagiti kawista inton bigat ng agtrabaho. O sige bakit? Tulungak ni Vivian amang isimpa kadagiti ginatgatang mi. Naluto ka din tiin na po'y, Vivian. Marvin, ang pingainagkanak. Amang nga makita na taniman ng Judy. Adda Jesseled. Ala, panawan ako diti kusina. Ta siya kung ti makam mo dito Tulungan kan. Saanan? Ataywan lang dito Ayaban kayong tulaangan into nakaidasara kon. Lakay, umuna akon arumara. Amumot ajak kayat ti maladaw. Nagladaw ka ngamin nga griing. Kaya't ko pa iti maturog. Bumangon ka ditan. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Umuna kalatan na rumar. Agdi ko sakpay. Ala, umuna ak nga rodan. Nakasagana mo tandag iti ubing. Itulod laangan ida ni Vivian. Vivian! Kurat lumabayag ka amang itulod ka dagiti ubing.
Asimrak iti trabaho, Marvin? Umay ka dito ayan ko. Kunak na rimuar kan. Saan pa'y? Kinapod mo na. Nakalibak ita. Anya? Shh! Di mo pigsahan ti sa Marvin. Vivian, Marvin, inarakop nakmatan. kasi timbagakan ka. Saan ka baybayan? Siyak ti makaamukan ka. Marbain, kasarita ka man baraw. Apa itatakos mi? Nakita kayo ngamin kini Vivian ngagin innaga kay dinaminsan. Rabi iday, agparpari irak tajak idi makaturog. Ket nakita ngagin innaga kayo kini Vivian. Nagpaot pa'y. Binuya kayo ngamjak nagpadlaw. Saan dak anadlaw ta medyo naglingedak. Ngam naglawaga makita kayo. Kwa? Sipod daydain, pinalpaliw kayo na dua. Ket nadlaw kaw, akanayon ka maladaw arumwar ama panagtrabaho. Umunalata ni bakit mo arumwar. Nudaduma, da kayo kini Vivian timang itulod kadagiti ubeng. Kalpasan na, agsubli kayo na dagaws ket agpupok kayon di tabalayaw. Apay palpaliwan da kami, tata. Di kay kumamakibibiyang itibiyag mi. Kaya't kalay nga palagipan baraw. Ti pamilyam ket sigaw da naragsak. Iswadi mo kumadadaelain. Ti panagtalek, narigat ama isublay. Tata. Di mo dadaelain ti panagtalek ti asawam ken ka. Anya ti mapaspasamak ken ka, pare. Kanayon ka amala daw. Ken kanayon tilangan mo. Kas ita, half day ka manen. Kwa? Pare, amangan mat, nujay napintas akatulong yo ti asikaswam. Di mo ko madadaalan ti pamilyam, pare. Kwa? Pare, kayat kun nga isina ni bakit ko. Dinadaal ka din day di akatulong yo ti panunot mo. Iso itan ti ayayatek. Ket isina kun ni bakit ko, tada kamin ti agden na. Ket ja kayat amakibiyang ka. Biyag ko daytoy. Ket awan ti asino man amakibiyang. Saan ako nagtrabaho ita? Kailiw ka nga minakanayon, Vivian. Agdadagsan akon, Marvin. No kasta, adan ton anak ta. Di ka agragsak akasta. Gaputa parikot daytoy nga inaramit ta. Uray pa'y. Sikati pilyak. Sikati kayat ko makadan na. Marvin. Uwan, Vivian. Agmauyang aklakid di no adaywan nak. Iso apang asim. Di nakpampanawan. Ingka nga rutin nagtrabaho. Di mo dadaulan ti trabaho. Gapo kanya. Saan ak nga rin nagtrabaho ita? Saan ang mabalin? Naskan nga gornong ka. Gapo taadan ton anak ta. Awan parikot iti dayta. Ado ti urnong ko ijibang ko. Di mo dadaulan ti trabaho mo kunakmanan. Ala, ingkan ag trabaho mo. Hello? Nakawag ka man, Judy. Agawid ka apaman amalpas ti trabaho. Apay, adda ka di dakas napasamak? Awan, ngam agawid ka masapa. Bye. Hello? Judy! Hello! Apay nga yakas la seryoso la unay ni Judy. Anya nga ta tinapasamak. Judy! Apay at tinong panak! Awanan kay tibain. Nagtanakakan ka. Ngam ginulibanak. Nabayagaya man nga da relasyon nyo kini Vivian. Awanin ni Vivian. Pimanawan. Nag-text kanyak a pumanawan. Anya? Adda nang idanon kanyak nga dagayam relasyon niya. Judy. Ngam sige. Sa anak anarigat akasarsarita, Marvin. Ala, nawayakan asumurot ken kuana. Kat pumanaw kami dito balay. Gaputawan serbiti ka dami nga agiina dito Aqua. Iti ka anuman. Saan kami ngagsublikan ka. Makaamukan itibiyag mo. Ta makaamu kami matan itibiyag mi nga agiina.
ikataktikarbangam kas ama kadagiti anak ta. Total, insukat na kami a pamilyam iti sabali a babae. Pimanaw ti pamilyak, Mr. Lonely. Kailiw ko ida. Ngam ad-adda kailiw ko ni Vivian. Kat iso ti kayat ko amakaden na. Ngam jak ammo no sa dino ti pakasarakak kenkwana. Gapo ta pimanaw, adi man la nagpakada kanyak. To'y pagayam mo, Marvin. Agyaman akpaga Marvin iti daytoy apakasaritaam. Unay daytan kabsat, tamas kailiw mo jay babaim ngem ti mismo a pamilyam. Ala, agamiris ka na imbag. Kat sapay la kumata jay umno ti rumbang nga aramidam. Asaan kat nga ad-adda apakadadaelan ti pamilyam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marvin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.